Aijja añár sasattú, añár báiyottú fusár loiyum, tará hon farar ebong tará hontú aiccé, ki hálotot aiccé, tará kiyólla táki no fariyóre, kiyólla Bangladecót aiccé, ene fusár loiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára asé Mog bái ókkol buli tái no farir. Te añára asé beci asé, añárattú asé fuaggúa mori giyói goi. Ar maáre tuwai no farir, maáye hon zaga giyé añára hoi no farir. Onora hon farar? Añára Mondur Zantila fara hoó de yían. Te onora entú kiyólla eçé aigiyón goi de, ki óiye de eçé? Bom marer, guli marer. Te añára asé añár fuaggúa mori giyói goi. Te añára asé maa hoçé tuwai no farir. Aijjó tuwai no fán? Aijjó tuwai no fai. Accá. Te enolla buli asé, añáre loi zaiyóre e foijjonto onoráre honikka modot goijjé de asé né? Nai, nai, nai. Te onorá gat dibolla hossor iín hoçé faiyó? Hossor iín te e górottu loiyóre, gór iánor maze zennor maze añáre sahara diye, enottu loiyóre findi de añára hoóri. Hás gorí aijja añár boro bái, añár sasa, añár boin, añár hala, añár sóñço bái boin ain, fiñdibolla kessú nai. Aijja e halotot añára sóijjo gorí no farir, kintu añáraó kessú gorí no farir. Aijja bidiyór maiddome onorá fura duniyaré zanaitó saidde ki tará hon halotot. Te deikkón añár bái boin aindór, añár sasa ólor halot onorá fúinno, e foijjonto añár sasi uore aijjó tuwai no far. Already añár uggúa sasar uggúa fua mori giyé goi. Bom fori mori giyé goi, añár sasi uore tuwai no far. Aijja fiñdibolla hon nai, góror dhakor honikkattú tuwai taiyóre maincé za fare ta uggúa uggúa ginzir bebosta gorí de. Te ar kessú hoitó no sai, hás gorí ore ó bái ainde beci beci share gorón, zará koumolla hás goittó són. Meherbani gorí beci beci share gorón. Ar especially Nur Kamal báiyor fokkóttu hás gorí ore acá gorí ei video gánor maiddome incállah añár maa boinor mukór maze añára kessú háibolla bebosta gorí di fariyum. Aijja óilde 12 tarík, 8 mac, 2024, aijja óilde cómbar. Añár nam Muhammad Hares. Aijja añí aiccí de Indiar Nur Kamal zenne hoó Insaniyat TV r fokkóttu. Toi onorá soón aijja añár kessú maa boin aindór loi onorár sámne házir óiyi. Aijja itará ki buli hoilé, goto háliya 11 tarík añár baf báiyain, maa báiyain Bormáttu farai aigiyé goi. Ei Mog Bormár zulumor ottacár sóijjo gorí no fariyóre tará Bangladecót aigiyé goi. Aijja en ekkán zagat asé, tará hái no farer, loi no farer, fiñdibolla hon nai, kessú nai, tákibolla zaga nai. En ottór maze tará aijja añárar sámne foóñsai goi. Aijja añáraó kessú gorí no farir tarálla buli re. Aijja ei video gán ó bái ain zará koumor manúic, onorá tiañ foicá zoma raikkón, onorá tiañ foicá koumor maincólla hóros gorá no foribó. Onorá ki goríban de, onorá nati fuci suci hái fare de rimma gorí onorá zoma rakí don, añárar koumor maincólla onoráttu tiañ foicá hóros gorá no foribó. Ar ó bái ain zará koumolla hás gorí ore dil fran hañde, itará beci beci share gorí don. En kessú Allar bonda ól asé, incállah, oboicco modot aibó, modot aibó, incállah, yián añára acá gorí. Hás gorí aijja añár boro bái, añár sasa, añár boin, añár hala, añára kessú gat dibolla hossoror bebosta gorí di farim buli yián acá rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.